Koj puas yog ib tug niam tsev uas, lossis koj puas yog ib tug neeg uas ua phwj lwm tus los ntau lawm, ua phwj yus tus txiv, ua phwj yus cov me nyuam, ua phwj yus lub khoj khlua, ua phwj cov neeg ib puag ncig ntawm yus? Koj puas yog ib tug neeg uas ua phwj rau lwm tus lossis ua txhua yam rau kom lwm tus zoo siab rau koj? Txog lub sij hawm lawm uas koj yuav tsum tsis txhob hnov qab koj tus kheej thiab. Cov phooj ywg, nej puas zoo li ntawd? Ntau xeeb yog peb cov niam tsev ntau zaug peb ua phwj rau peb tus txiv, ua phwj rau peb cov me nyuam. Tej zaum yus yuav ua rau kom lwm tus zoo siab rau yus mas yus yuav ua txhua yam kom lawv zoo siab lawv txaus siab rau yus. Tiam sis ntau zaug yus cia li hnov qab yus tus kheej, yus hnov qab tias yus ntshaw dab tsi, yus hnov qab tias yus xav tau dab tsi, los tej zaum yus twb xav tau los yus twb tsis kam yuav rau yus puas yog? Tej thaum yus tau ib qho nyiaj yus xav tias kuv xav tau yam no tiam sis